Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҿы арҵаҩцәа еснагь аибашьцәа рҭоурых иазааҭгылоит. Уажәазы рыхьӡ ҳәоуп Леон иорденқәа занашьоу Маврик Наҷҟьебиеи апоет Саида Делԥҳаи. Еснагь зхатәы дунеи иалаз, зхатә гьама змаз апоет Саида Делԥҳа арҿиараҿы аӡәгьы диеиԥшмызт. Иуҳәар ҟалоит уи лпоезиа алкаан ҳәа. Лцәырҵра шанак иаҩызан, ахара дыԥшуан. Иҟалараны иҟаз заа илдыруазшәа акәын лажәеинраалақәа рҿы аԥсра аҭахара аибашьра атема шаалырԥшуаз. Аусмҩаԥгатә аҿы иқәгылоз иазгәарҭон Саида еснагь дызхыццакуаз ҳәатәык шлымаз атәы. 16 шықәса иҭагӡаны ариаҟара зылшаз алитератураҿы ааныжьра ашьҭа ирацәаӡам ус иҟоу, Иуа Коӷониа итәы умҳәозар. Лгәы тәаӡомызт, лыԥсы тәаӡомызт, џьарак дзаанхаӡомызт, еснагь дхәыцуан, еснагь ҩныҵҟала абри имҩаԥысуаз Аԥсны акәша-мыкәша, усҟантәи аамҭа азыҳәан, аиаша азыҳәан, Аԥсны акәша-мыкәша даара аибарххарақәа ыҟан, уи зегьы лгәаҵӷ икылхны убас илраӡон. Саида Делԥҳа диит Тҟәарчал ақалақь аҿы. Ашкол дшалгаз дҭалоит ҳмилаҭтә университет. Анаҩс диасуеит Москватәи аҳәынҭқарратә университет ахь, ажурналистика афакультет алылхуеит. Аибашьра ианалага Саида лықалақь гәакьа Тҟәарчал дыҟан. Еснагь зыԥсадгьыл абзиабара зцыз Саида Делԥҳа иаразнак илыӡбоит уи ахьчара дшазыхиоу. Амедицинатә цхыраара рылҭон ахәцәа. Маркәыла ақыҭа имҩаԥгаз ажәылара иалахәын Саида дызлаз агәыԥгьы. Лара илымаз ахәрагьы дыннамкылауа, урҭ аибашьцәа дрыцны ԥхьаҟа дцон. Абри ажәылараҿы Саида илықәшәеит дызгашаз ахы. Лара Леон иорден ланашьоуп. Анаҩстәи аҭоурых Аҟәатәи аколлеџь арҵаҩцәа Леон иорден занашьоу Маврик Наҷҟьебиа изыркит. Иара иԥсадгьыл дазгәышьуан, уи азоуп ахьчара анаҭахха иҩызцәа дызрывагылазгьы. Ԥақәашьтәи арԥыс Аҟәатәи алицеи-интернат далгахьан. Цәгьала ицааиуан аматематика амаҭәар. Уи ахырхарҭала азанааҭ шьҭикаарц Қарҭтәи аҵараиурҭа даанахәахьан. Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет аҿы рҵаҩыс аус иухьан. Анаҩс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы астудентцәа аҵара дирҵон. Аибашьра ианалага адкыларатә ԥышәарақәа иман. Маврик Наҷҟьебиа ахәыцрагь даламгеит, иаразнак иԥсадгьыл ахьчараз дгылеит. Саида Делԥҳаи Маврик Наҷҟьебиеи, урҭ аԥсҭазаараҿы еидызкылоз аԥсадгьыл ахақәҵара шыҟаз еиԥш, даҽакгьы ыҟан ҳәа сгәы иаанагоит. Апоезиа, инапы злакыз апоезиа иазааигәан избеит, уигьы нас уиаҟара ибзиа, ирацәаӡаны ауаҩы даналанагалалак, иара анализ шааиҵоз еиԥш, уигьы поезиоуп. Рҩыџьагьы апоезиа еиднакылон ҳәа сгәы иаанагоит. Саидагьы дсыздыруамызт, Маврикгьы, аха Пицунда ҳанаҟаз аибашьраан иахьеиԥш дысгәалашәоит, Инна ахәыҷы дыкны, убра даҳдырбеит, абри лхаҵа дҭахеит ҳәа. Зынӡаск дқәыԥшӡан. Убри есымша сыла ихгылоуп, исгәалашәоит. Ари Саида Делба аԥхьаӡа изласаҳаз лыӡбахә лашәа лоуп. Убри аҽны уи лаӷырӡыда узазыӡырҩӡом уи ашәа, аха сара сыԥшәма алитература инапы алакын азын абри аӡӷаб даара абаҩхатәра ду змаз ӡӷабын, иаҳзымдырӡо ҳәа убыс иҳәеит. Аӡәгьы ишьҭахь имгылоз Маврик Владимир-иԥа далахәын аҩбатәи амоҭахысратә баталион. Мартәи ажәылараҿы иҭахеит 200-ҩык инареиҳаны афырхацәа. Маврик Наҷҟьебиа уи ажәылараҿы дыҟан. Хаҵаҵас аӷа хәымга иҭирҟьоз ахыдаҵә цон, аха илахьынҵа иаразнак азы ҽакала ихәмарит, дҭахоит. Иахьа уажәраанӡа иҭаацәа изқәа ҭыԥ рымам, хабарда ибжьаӡыз дырхыԥхьаӡалоуп, иара аҩыџьа ахшара иҭынхеит. Есымша ԥшьаала дцон, аҩзера азыҳәан ҳаҳәаны. Аҵыхәтәан данааи, март азыҳәа, сихьынҳалан, доусышьҭӡомызт, ишьапы сахьынҳалан, сиццон адәахьы. Ус леиҳәеит сан, ахәыҷы дга иҳәан, нас мама ус лҳәеит, еиликааит дшымхынҳәуа, лҳәеит. Убыс бихьынҳалеит, лҳәеит. Абарҭ агрейпфрутқәа абра ианықәырҵа, аӡбахә шәасҳәап, абри есымша изҩыр сҭахын, аха ишалагатәыз сыздырӡомызт. Ешыра аҷкәынцәа, Бзыԥаа рыҷкәынцәа дрыцын сыԥшәма, Бзыԥаа апост аҿы игылан. Уахынла ахацәа наҟынтә ихысуан, аха убри хьаас иҟамҵаӡакәа, Ӡаӡба Зурик ихьӡын, иман даауан агреипфрутқәа. Ари сыԥшәма апост дахьықәгылаз ашьҭыбжь аниаҳалак, суеихсуеит ҳәа ҿиҭуан, акгьы ҿиҭӡомызт, суеихсуеит иҳәоит, аха ҿиҭӡомызт. Нас даацәырҵуан, игреипфрутқәа иман даауан. Ҳа-ҳа, уара сушьуазма ҳәа. Аиеи, ушԥасымшьуа, сызхушьа, сшәаны усшьуан уаҳа узхысшьаауаз, иҳәон. Убарҭ агреипфрутқәа ахәыҷқәа ирызга ҳәа аниҭон азыҳәан, убри агреипфрут сыҷкәын Мрагыларатәи афронт ахь даан азыҳәан иҵәахны исыман аибашьра еилгаанӡа, иара ихәыҷхо, ихәыҷхо, ихәыҷхо зынӡа имаҷхеит даара, аха усгьы иназгеит. Ахәыҷқәа, иҳәеит, Зурик Ӡаӡба убри иаҳаҭыр аҟынтәи арасаӡыхь инаган ахәыҷы исыркит. Иҭабуп даараӡа, абри зегь реиҳа сылаӷырӡ ааргеит, агреипфрутқәа убри шәасҳәарц азыҳәа сцәырҵит. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рҭоурых иазыӡырҩуан урҭ рҭаацәеи рҩызцәеи астудентцәеи. Дыҟанаҵы аԥсуа Аԥсны Маврик Начхьибиеи Саида Делԥҳаи реиԥш иҟаз афырхацәа рыхьӡқәа кашәаӡом. Нала Чхинџьериаԥҳа, Давид Маркиа, Аԥсуа телехәаԥшра.